Númerus di imigrantis ku orijen na país ki purtugês ka ta faladu sa ta subi kada vês más, anu após anu. Britâniku, ukranianu, nepalês é izénplus di kes kumunidadi ki más sa ta krexe na Purtugal. Objetivus di kada un é diferenti, mas munti ta inkontra kel mesmu barera, língua purtugesa. Altu Komisariadu pa Migrason tene un prujetu ki txoma Português para Todos i e ta permiti partisipanti aprende purtugês sen kualker kustu i e ta disponibiliza kursus adaptadus pa interesi di tudu algen. Es tene kursu di língua jeral ô kursus téknikus pa diferentis setoris, kumérsiu, beleza, enjenharia sivil i otrus, i tudu pa djuda ta alkansa metas prufisional ô di statutu legal. Pa kenha ki ta ben di país di fora di CPLP, sabe fala purtugês é esensial pa konsigi nasionalidadi ô pa ten autorizason di rezidénsia i kes kursu li ta garanti asesu a nível di língua elementar, A1 i A2, i B1 i B2, pa kenha ki meste un utilizason más indipendenti. Kada nível di Português para Todos ten un durason di 150 óras i é pa tudu kes algen ki purtugês ka é língua materna. Pa inskreve é prisizu ten pelu ménus autorizason di rezidénsia, pididu di azilu ô númeru di siguransa susial. Más informason pode ser enkontradu na pájina online di prugrama ô através di númeru 808 257 257.